Mapia Kapitita. Kumusta ka? Kumusta ka? How are you? Como estas? Komen ka ba? Bolos ka. Unsa ang imong ngalan? Anong pangalan mo? What is your name? ¿Cuál es tu nombre? ¿Qué es tu nom? Antona masusuwa katawan. Mayor ako. Mabuti ako. I am fine. Estoy bien. Device bien. Mapia gagawai. Paalam. Goodbye. Adios. Orebo. Tangkay alimun. 5. 5. 5. Malipayon. Masaya. Happy. Feliz. Heru. Maampingon. Maingat. Careful. Idatuso. Prudent. Inom ka tubig. Uminom ka ng tubig. Drink water. Bebe agua. Boy de liu. Lami pagkaon. Lami. Masarap. Delicious. Delicioso. Delicious. Salamat. Thank you. Gracias. Merci. Masakit ang ulo. Sakit sa ulo. Masakit ang ulo. Headache. Dolor di kabisa. Mal de te. Yam ag kabang. Itim. Black. Negro. Nur. Sayaw ka. Sayaw. Sumayaw. Dan. Bailar. Dancer. Tagpila ni. Magkano ito? How much is this? Cuánto esto? Bien ka. Sigurado ka? Sigurado ka? Sigurado ka ba? Are you sure? Estás seguro? Estusor. Ikaapangan. Anak. Child. Niño. Infant. Masalam. Mabait. Kind. Amable. Gentle. Maugma adlaw. Araw. Day. Dia. Jur. Babae. Woman. Mujer. Femme. Lalaki. Man. Hombre. Home.